23 sjúklingar á hjúkrunarheimilinu Eir í Grafarvogi eru í sóttkví eftir að eldri kona sem dvaldi á heimilinu greindist með COVID-19. Nýjar reglur fjarlægðar takmarkanir voru kynntar í dag. Meðferð gegn COVID-19 með lyfinu Remdesivir svo fyrsta sem ber árangur með óyggjandi hætti, segir prófessor í smitsjúkdómafræðum. Lyfið væntanlegt hingað til lands á næstunni. Forystufólk stjórnarandstöðunnar telur þörf á frekari aðgerðum til að bregðast við vaxandi atvinnuleysi og vanda fyrirtækja. Frysta eigi lán, lækka skatta og hækka bætur. Óttast var að stöðvun farþegaflugs í heiminum leiddi til þess að veðurspár yrðu óáreiðanlegri. Til að bregðast við því senda veðurstofur nú tvisasinnum fleiri loftbelgi á loft á degi hverjum til að safna gögnum úr háloftunum. Ung fjölskylda keypti ónýtan bragga á Bakkafirði á 1 krónu og ætlar að breyta honum í listamannaíbúð til að laða að hugmyndaríkt fólk. Gott kvöld. Kórónuveiru smit kom upp á hjúkrunarheimilinu Eir í Grafarvogi sem endurhæfingadeild fyrir eldri borgara. Kona sem dvaldi á heimilinu hefur verið lögðin á Landspítalann vegna sjúkdómsins. Allir á deildinni þar sem konan var hafa verið í sóttkví. 23 sjúklingar og 11 starfsmenn. Fyrsta sýni úr konunni gaf óljósa niðurstöðu og annað sýnið reyndist neikvætt. Nú hefur verið staðfest að hún með COVID-19. Tekin hafi verið sýni úr 2 herbyggisfélögum konunnar en þau voru neikvætt. Þeir verða þó áfram í sóttkví. Heimsóknarbann á hjúkrunarheimilinu verður framlengt vegna smitsins. Að hámarki 50 manns með að vera á tjaldsvæði og minnst 4 metrar þurfa að vera á milli tjalda eða tjaldvagna samkvæmt leiðbeiningum frá landlækni sem taka gildi á mánudag. Í hjólaferðum og hlaupum ættu að vera minnst 4 metrar á milli fólks. Á mánudag verður samkomubann rýmkað þannig að hámarksfjöldi fólks sem má koma saman verður 50 í stað 20. Starfsemi sem krefst mikillar nálægðar getur hafist á ný og skóla- og íþróttastarf barna verður með eðlilegum hætti. Og eflaust hlakka margir mikið til þess að þessar breytingar taki gildi. Ég fæ að hitta krakka. Það fleiri krakka en ég vanur. Bara að byrja að æfa okkar. Þannig mér það best skemmtilegast okkar. Staðan fyrir að hafa þetta 2 metra regluna. Mér finnst það svo leiðilegt. Og maður getur ekkert farið í klippingu eða neitt skilur. Það hundleiðilegt. Það svona. Þannig að helsta spenna hjá þér að komast í klippingu? Já. Fyrir klippingu núna 6. Það spenning í því. Ég ekkert búin að hitta vini mína og vinkonur svona. Og náttúrulega síðan eru allar líkamsræktarstöðvar lokaðar. Þannig að... Þú ert kannski spenntari fyrir 1. júní þegar líkamsræktarstöðvarnar opna? Já, ég get sagt það, ég mjög spennt við því. Hvað breytir sér mér? Það kannski aðalega að barnið mitt verður í skólanum allan daginn. Það alltaf þvílíkur munur. Og þar sem ég er rekstrarstjóri á veitingastað, þá geta fleiri komið inn og notið matarins. Það svona vonar að þetta verið gert bara í skrefum og við þurfum ekki að fara aftur tilbaka og það kannski komið tími til að maður megi fara aðeins út, sko. Landlæknir hefur gefið út leiðbeiningar fyrir skipulagðar ferðir, tjaldsvæði og gistirými önnur en hótel sem taka gildi á mánudag. Mikil áherslu lögð á sótthreinsun yfirborðsflata og 2 metra regluna. Mest mega vera 50 gestir á tjaldsvæði í einu nema hægt sé að skipta svæðinu upp í sóttvarnahólf. Þar þurfa að vera minnst 2 salerni með handþvottaraðstöðu og tryggja þarf að hægt sé að hafa minnst 2 metra á milli manna. Í skipulögðum ferðum, svo sem fjallgöngum, skíðagöngum, hesta, hjóla eða vélsleðaferðum, gildir 2 metra reglan, nema í snjó eða köldu lofti. Þar skulu að lágmarki vera 4 metrar á milli fólks. Sama gildir hjólreiðar og hlaup, þar ættu 4 metrar að vera á milli manna. 4 metrar eiga að vera milli tjalda, tjaldvagna eða hjólísa, en 8 metrar ef tjaldað í snjó eða mjög köldu veðri. Áfram verða miklar takmarkanir á íþróttastarfi fullorðina og sundlaugar og líkamsræktarstöðvar verða áfram lokaðar almenningi. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra ávarpar landsmenn vegna kórónuveiru faraldursins annað kvöld að loknum fréttum og veðri. Já, það ýmislegt sem að breytist á mánudaginn og eins og þetta kom fram að þá eru meðal annars gerð krafa eða ættast til þess að fólk haldi 4 metra fjarlægð sína milli á hlaupa eða hjólaferðum. Á þetta líka við hér í höfuðborginni?
Þetta er fyrst og fremst þetta hugsað í svona skipulegum gönguferðum, þar sem fólk að ganga í röð í mjög langan tíma og það talið að þú veist, fólk svona nálgast og fjarlægast hana, þannig að 4 metra viðmið var sett vegna þessa. Við ræddum þetta við, fengum þessar leiðbeiningar frá fjallaleiðsögumönnum að það væri skynsamlegt að gera þetta með þessum hætti. En fólk óhætt að hlaupa saman hér í borginni og þarf þá ekki að geta þessari fjarlægð? Ja, það gildir að öllu jöfnu gildir 2 metra reglan, þannig að það gildir að sama áfram það, þetta var sett sérstaklega vegna slíkra svona fjallaferða. Nú fer allt íþróttastarf hjá börnum og fullt eftir helgi en ekki alveg hjá fullorðnum. Svona, hvenær mögum við sjá næstu skref vera stigin í því og hvaða skref verða það? Já, næstu skref verða eftir svona 3 vikur, 4 vikur hugsanlega og stærsta skrefið því verður náttúrulega bara það að fullorðnir fá að æfa og keppa sínar íþrótti bara með venjulegum hætti. Það verður svona leita leiða til þess að það verði hægt. En sundið og líkamsræktarstöðvarnar? Já, það til skoðunar líka og það gæti vel verið það jafnvel yrði eitthvað fyrir. Við erum bara að sjáum til núna næstu dag hvernig þetta þróast núna til að byrja með. Við þurfum 10-14 daga til að sjá hvað gerist eftir mánudaginn. En við sjáum það líka samt að það mjög margt sem hefur breyst síðustu daga. Bara mikið af fólki úti og mikið á ferðinni, þannig að við sjáum örugglega fyrir einhver merki þessa breytingu. Einmitt, nú hefur greinst smit á Eir hjúkrunarheimilinu, það var nú eitt af því sem á breytast á mánudaginn er það á aflétta heimsóknarbanni á dvalar á hjúkrunarheimilum. Mun það breytast út af þessu? Almennt held ég það sé ekki, það er frekar ólíklegt. Þetta er svona stakt tilfelli sem er bara að vera að vinna ennþá að skoða og ég hef ekki vonað að þetta hafi almenn áhrif. En er þetta áhyggju efni svona í ljósi reynslunar af smitum sem hafa komið upp á hjúkrunarheimilum? Það sjálfsögðu, þetta er eitt af því sem við höfum áhyggjur af og höfum talað þetta er hópur sem við viljum vernda, þannig að við þurfum auðvitað að passa þetta vel og takast á við þetta. Það var sett allt í gang strax í gær, miðað við þetta væri staðfest mið, þó svo að það hefur leikið einhver vaf á því hvort það væri sem slíkt, en alveg frá upphafi var þetta tekið með fullum þunga. Takk fyrir þetta Víðir og við segjum þessu lokið héðan frá Klambratúni. Já, takk fyrir það Alma Ómarsdóttir. Rannsóknir benda til þess að COVID-sjúklingum sem fái lyfið Remdesivir batni 4 dögum fyrr að jafnaði en þeim sem fá engin lyf. Bandarísk heilbrigðisyfirvöld hafa lyft notkun lyfsins í neyð. Prófessor í smitsjúkdómum segir þetta merk tímamót og að lyfið sé brátt væntanlegt hingað til lands. Matvæla og lyfjaeftirlit Bandaríkjanna gaf leyfið út í gær en lyfið hefur eingöngu verið prófað á sjúklingum sem eru illa haldnir af COVID-19. Ný rannsókn leiddi í ljós að þeim sem fengu lyfið batnaði að jafnaði 3rd hraðar. Þeir náðu sér á 11 dögum í stað 15 hjá þeim sem fengu ekki lyfið. Líkur eru á að það geti fækkað dauðsföllum þó það hafi ekki verið staðfest. Remdesivir hefur áður verið notað í baráttunni við ebólu. This is an important clinical advance that showed a statistically significant reduction in time to recovery for patients with COVID-19 and is the first authorized therapy for COVID-19. Gilead Sciences sem framleiði lyfið ætlar að gefa 1,5 milljón skammta af því. Prófessor í smitsjúkdómum segir að rannsóknin hafi verið vönduð og meðal annars gerðu samanburður við hóp sem fékk engin lyf. Já, þetta er vissulega merkur áfangi að ég tel. Fyrsta lyfameðferðin sem að með óyggjandi hætti hefur áhrif á framvindu sjúkdómsins. Magnús býst við frekari rannsóknum á gagnsemi lyfsins. Mér finnst sennilegt að gagnsemi lyfsins verði meiri því fyrr sem að gripir í taumana og ef meðferð er trygg strax á fyrstu stigum sjúkdómsins að þá megi vænta þess að hægt verði að kæfa þessa sýkingu niður án mikilla fylgikvilla. Magnús telur að í framtíðinni verði byrjað að gefa lyfið snemma í meðferð við COVID-19. Landspítalinn hefur verið í sambandi við fyrirtæki sem framleiðir lyfið frá upphafi faraldursins. Og núna hillir undir það að við fáum sendingu af fyrstu meðferðinni fyrir sjúklinga sem eru alvarlega veikir af COVID-19. Von er á skammti á næstu 2 vikum fyrir einn sem þarf að fara í öndunarvél. Það eru ekki algengt að fólk verði svo alvarlega veikt sem betur fer og það ætti þá að duga til þess að panta næsta skammti svo illa færi að við þyrftum að fá lyfið fyrir fleiri aðila. Eftir að flugumferð í heiminum lagðist nánast af hafa veðurfræðingar úr mun minni upplýsingum að moða þegar þeir setja saman veðurlíkun og veðurspár. Þessu hafa veðurstofur víða heim, þar meðal hér á landi, brugðist við með því að senda á loft fleiri loftbelgi en því fylgir mikill kostnaður. Veðurfræðingar styðjast við margskonar gögg þegar þeir búa til veðurspá úr lofti, láði og legi. Þúsundir flugvila sem eru alla jafna á flugi á degi hverjum, ekki síst farþegaflugvilar,
safna saman mikilvægum gögnum og senda til jarðar að meðaltali 800.000 athuganir á dag sem lúta að lofthita, vindhraða, vindátt, rakastigi, ókyrð og ýmsu öðru sem nýtist við að auka áreiðanleika veðurlíkana og spáa. Það gefur því auga leið að þegar farþegaflug hefur svo gott sem stöðvast í heiminum, þá vantar gögn í veðurlíkunin. Eðlilega þá getur þetta náttúrulega þá skert þá greiningu sem gerð og greiningin náttúrulega það sem síðan veðurlíkunin byggir á til þess að framreikna. Til að bregðast við þessu hafa veðurstofur víða Evrópu sent fleiri veðurkanna á loft með litlum loftbelgjum. Veðurstofa Íslands engin undantekning. Þar öllu jöfnu gert tvisar á sólarhring en núna svona víða gert fjórum sinnum á sólarhring en það kostar aftur á móti töluvert mikið að gera það. Evrópska veðurfræðistofnunin óttaðist á tímabili að draga myndi úr áraðanleika veðurspáa allt að 15% en Theodór telur að áhrifin hafi verið minni þegar á hólminn var komið. Mér skilst það svona allan að síðustu greiningar að áhrifin hafi raunum verið minni heldur en menn voru óttuðust í upphæði. Það kann bara vera aðstæðir séu þannig að önnur gögn að þau hafi og þessar viðbótar háloftaathuganir sem að komu til að þær hafi bara stoppað upp í þetta gat. Skiptar skoðanir eru hvort rífa skuli 60 ára gamalt rafstöðvarhús á Vopnafirði eftir Sigvalda Tórdarson arkitekt. Óljóst hversu mikið kostar að laga húsið en eigandinn telur það glórulaust verkefni. Það fer ekki mikið fyrir húsinu þar sem það lúrir við fiskimjölsverksmiðju Brims. Það var byggt árið 1961 utan dísilrafstöðvar sem framleiddu fyrsta rafmagn Vopnfirðinga og geymir því hluta af atvinnusögu staðarins. Meiri hluti hreppsnefndar vill hins vegar breyta deiliskipulagi og leyfa Brimi að kaupa húsið til niðurrifs. Það nú geymsla trillukarla, þrengir aðgengi að vinnsludyrum og því hefur fylgt óþrifnaður. Minni hluti samfylkingar lagðist hins vegar gegn niðurrifi. Húsið teiknað af Sigvalda Tórðarson, einum merkasta og kunnasta arkitekt 20. aldarinnar á Íslandi. Sigvaldi var Vopnfirðingur og í kauptúninu á Vopnafirði liggja hans eftir hann tvö verk og þetta hús annað þeirra. Hitt húsið gamli hluti barnaskólans sem var tekin í notkun 1967, þremur árum eftir að Sigvaldi lést. Hann var modernisti og skildi eftir sig tæplega 300 skráðu verk, listrænt, menningarsögulegt og umhverfislegt gildi rafstöðvarhúsins metið hátt og einnig varðveislugildi. Hins vegar hefur þakkanti verið bætt við og húsið orðið lélegt. Þetta hús mjög illa farið. Það mjög illa farið í steypan. Þetta var hús sem var ókynnt, óeinangrað hús. Það var að leka á þessu þakið. Það eru stálbitar í þakið sem eru smúraðir í steypu. Ég þetta glórulegt verkefni sjálfum sér sko. Nema einhverju opinberir aðilar komi að því. Sumum Vopnfirðingum þykir sjónmengun af húsinu, en aðrir benda á að það gæti litið mun betur út, ekki síst ef tekið þið til á lóðinni. Sú hugmynd hefur verið nefnd að nýta húsið sem safn atvinnusögu staðarins. Óskastaðan væri þetta svo að Brim myndi snúa sinni skoðun við og einfaldlega kaupa húsið til þess að hampa því, gera það upp og hampa þeim listamanni sem Sigvaldi var. Það væri hreinlega grátlegt ef að Vopnfirðingar myndu sína einum okkar mesta listamanni, honum Sigvalda, þá vanvirðingu að eyðileggja eitt hans verk á Vopnafirði. Forystufólk stjórnar andstöðuflokkana telur mikilvægt að lækka skatta, frysta lán og hækka bætur sem fyrst til að bregðast við þeim efnahagsvanda sem við blasir vegna COVID-19. Þau gagnrýna ríkisstjórnina fyrir skort á samráði. Ríkisstjórnin kynnti á þriðjudag nýjan aðgerðapakka til að bregðast við vanda fyrirtækja í ferðaþjónustu. Á 50.000 manns mistu vinnuna í hópuppsögnum um mánaðamótin og atvinnuleysi hefur aukist hratt á undanförnum vikum. Stjórnarandstöðuflokkarnir telja að frekari aðgerða sé þörf og gagnrýna ríkisstjórnina fyrir samráðsleysi. Forsætisráðherra talar ofboðslega mikið það að hún sé að hlusta þegar hún gagnrýnd fyrir samráðsleysi. En hún ekkert að hlusta á sem sagt, þá gagnrýni okkar að það skortir samráð. Það ekkert samráð. Skiptir gríðarlegu máli við þessar aðstæður þar sem við erum að fara að glíma við efnahags erfiðleika mörg ár fram í tímann, mörg kjörtímabil hugsanlega. Að það sé sem svona víðtækust sátt aðgerðirnar og hvers konar samfélag við viljum að byggist upp á þessum rústum sem eru núna. Miðflokkurinn kynnti nýlega sínar áherslur. Flokkurinn vill meðal annars lækka skatta, frysta lán fyrirtækja til ársloka 2021
og fella tryggingagjald tímabundið niður. Samfylkingin hefur lagt áherslu á hækkun barna og atvinnuleysisbóta. Flokkurinn leggur líka áherslu á að ríkið komi sveitarfélögum til hjálpar. Við erum með sérstaka tillögu til námsmanna sem er í miklum vandræðum núna og svo erum við að fara að leggja fram stóra tillögu aðkomu ríkisins að sveitarfélögum til að verja grunnþjónustokkar, leikskóla, grunnskóla, málefni aldraðra og fatlaðra. Flokkur fólksins telur brýnt að hækka bætur. Flokkurinn vill setja þak á verðtryggingu og auka fjárframlög til góðgerðarsamtaka sem sinna matargjöfum. Það er náttúrulega verið að gera ýmislegt en það virðist vera engin aðgerðapakki hefur sérstaklega verið tekin sem tekur utan fjölskyldunar og fólkið og þar vil ég til dæmis tala verðtrygginguna. Ég vildi sjá hana algjörlega bundna við mestalagi 2,5%. Ég vildi bara gefa fólkinu í landinu þá öryggistilfinningu að það ekki nóg að ráðherra og seðlabankastjóri segja að við þurfum ekki að hafa áhyggjur, fólk hefur áhyggjur. Það ekkert búið að gleyma efnahagshruninu hérna 2008. Viðreist vill gera breytingar á tryggingagjaldinu til að hjálpa fyrirtækjum. Þá vill flokkurinn stórauka opinberar fjárfestingar og efla nýsköpuna fyrirtæki. Píratar vilja koma til móts við þá sem hafa mist vinnuna með því að hækka bætur. Þeir telja mikilvægt að horfa meira til lítilla og meðalstóra fyrirtækja og efla nýsköpun og rannsóknir. Ef við viljum bjarga fyrirtækjum, að það er einmitt neytendur sem að búa til eftirspurnina eftir þjónustu og vörum, það er almenningur. Og ef við tryggjum ekki að almenningur hafi fyrir reikningum og mat og öðru, að þá náttúrulega hrynur þessi eftirspurn og það er ekki fyrirtækjum til góðs heldur. Kim Jong-un, leiðtogi Norður Kóreu, sló á sögusagnir alvarleg veikindi þegar hann kom fram opinberlega í fyrsta sinn í þrjár vikur í gær. Kim mætti í mikla athöfn sem var haldin í tilefni af formlegri opnun áburðarverksmiðu skammt frá höfuðborginni Pyongyang. Miklar sögusagnir voru veikindi og jafnvel andlát leiðtogans þar sem hann var ekki viðstattur hátíðar athöfn í tilefni af afmæli afa hans og fyrsta leiðtoga Norður Kóreu, Kim Il-sung, miðjan síðasta mánuð. Ekkert benti hins vegar til þess að nokkuð amaði að leiðtoganum í þessari heimsókn. Spánverjar gátu í dag færið út að hreyfa sig í fyrsta sinn í 7 vikur. Veitingastaðir á Ítalíu búa sig undir að opna dyrnar á mánudag og frakkar skoða nýstárlega leiðir til að auka öryggi á vinnustöðum. Fyrsta stig afléttingar á Spáni hófst í dag. Þá gátu fullorðnir farið út að hreyfa sig eftir 7 vikna innivist, þó ekki í almenningsgörðum, lögreglan passar upp á það. Í Barcelona voru menn ekki lengi að bregðast við þessu nýfengna frelsi og voru stígarnir vel nýttir. Íbúar Madrid voru líka frelsinu fegnir. La verdad que son medidas muy extremas, pero es que es lo que hay. Hay que hacer lo que nos dicen, porque sobre todo hay que hacer caso a sanidad que sabemos que nosotros. Y bueno, pues esta pequeña liberación, pues genial. Cuando vayamos a mejor, pues nos sentiremos todos mejor. Eftir helgi spánverjum þó skylt að vera með grímur í almenningssamgöngum. Ítalir fá á mánudaginn að fara út að hreyfa sig í fyrsta sinn í 2 mánuði. Þá geta veitingahús selt mat út af staðnum. Það á meðal annars viðum hina margfrægu pítsustaði í Napoli sem auðvitað þurfa að fylgja ítraustu sóttvarnarreglum en menn bíða spenntir eftir viðskiptavinum. Gli voglio dire che debbono credere nella città di Napoli e debbono credere nella pizza. Non facciamo altro che aspettare, sognare quel pezzettino di pizza. Franska ríkisstjórnin lagði til í dag að neyðarstig verði í gildi til 24. júlí. À l'unanimité, ce conseil scientifique a considéré que l'ensemble des dispositifs de lutte contre l'épidémie COVID-19, incluant ceux prévus par la loi sur l'état d'urgence sanitaire, reste nécessaire, évidemment, dans la situation sanitaire actuelle. Eftir rúma viku geta þó fyrirtæki opnað dyrnar ef þau tryggja öruggt rekstrarumhverfi. Fyrirtækið Ubuntu er nú að þróa tæki sem varar við því ef nálægð milli starfsmanna verður of mikil. Ekki víst að megi nota þetta strax því frönsk persónuverndarlög banna að fylgst sé með ferðum verkafólks. Ónýtt braggaskripli á Bakkafirði hefur verið íbúum til ama, en það gæti breyst ef draumur ungrar fjölskyldurætist. Þau keftu braggan á 1 krónu og ætla að gera þar listamanna íbúð og laða hugmyndaríkt fólk á staðinn. Á Hafnartanga á Bakkafirði stóð braggin lengi, eins konar minnisvarði starfsemi við ónýta og brotna bryggju sem úthafsbáran hefur tuggið í sundur. Það langt síðan Bakkfirðingar eignuðust nýja höfn og hafa þeir þráð að losna við sjónmengun á tanganum. Nú brakkin horfin, en snýr aftur ef Bylgja Dögg og Jón fá einhverju ráðið. Við ætlum að reisa hann upp aftur. Hugmyndin að hafa íbúarhúsnæði hérna á neðri helmingnum
og síðan svona vinnuaðstöðu eða vinnustofur fyrir listamenn jafnvel og hérna kannski vísi að byggðasafni. Við náttúrulega þurftum að byrja að tæma fullt af rusli, endalaust af rusli. Svo tókum við niður hérna bárjarnið. Svo erum við búin að vera að taka niður grindina, stofgrindina og við ætlum aðeins að púsa hann til og reyna að nota hann aftur. Þetta var náttúrulega bara veið að fara skúr. Það var bara verið, þetta var bara geymsla og það, hann var orðinn vel ryðgaður og skyggði á þetta fallega útsýni sem við höfum. Og hérna, við ætlum að reyna að byggja hann upp og gera hann svolítið aðlaðandi, flotan. Nýverið fengust 30 milljónir úr auka úthlutun framkvæmda sjóðs ferðamannastaða til að skipuleggja og byggja upp aðstöðu á tanganum, jafnvel til að setja upp náttúrulaug, þar sem hægt yrði að njóta útsýnis yfir Bakkaflóa og Gunnólfsvíkurfjall. Draumurinn þeirra listamanna aðstöðu í endurbyggðum bragganum hefur enga styrki fengið ennþá, en þau hafa sótt í næstu úthlutun brothættra byggða. Það er svo gaman að fá fólk, nýtt fólk inn á staðinn og þau skapa svona nýjan anda, eitthvað nýtt, sjá eitthvað annað en við. Ég sá þetta hérna á Skagaströnd, við áttum heim á Skagaströnd og það listamennstöð og það var svo gaman að sjá hvaðar listamennin þar voru svona hluti af samfélaginu og það eiginlega kviknaði hugmyndina, það væri gaman að koma með svona listamennstöð hérna þá þeirra sín á Bakkafjörð og kannski gera eitthvað nýtt, gera eitthvað skemmtlegt, eitthvað áhugavert. Og þá að veðri, frost mældist víða land síðastliðna nótt og það viðbúið að víða geti frosið aftur í nótt. Hæglætis veður verður á landinu fyrir hluta dags á morgun en þegar líða tekur að kvöldi fyrir að bæta í vind og verður töluverður blástur á landinu á mánudag. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfurnar að loknum íþróttum og það Haukur Harðarsson sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Víðir Einarsson segir að enskir fjölmiðlar hafi sent inn fyrirspurnum til sín þann mögulega að klára ensku úrvalsdeildina í fótbolta hér á landi. Víðir útilokar ekki að það vera hægt að útfæra með einhverjum hætti. Alríkisdómari í Kaliforníu hafnaði gær kröfu bandaríska kvennalandsliðsins í knattspyrnu að liðið fengi sömu laun og karlaliðið. Talsmaður leikmanna segir að dómnum verði áfrýjað. Og aflraunamaðurinn Hafþór Júlíus Björnsson varð í dag fyrsti maðurinn til að lyfta yfir hálfu tonni í réttstöðuliftu. Helstu atriði frétta. 23 sjúklingar á hjúkrunarheimilinu Eir í Grafarvogi eru í sóttkví eftir að eldri kona sem dvaldi á heimilinu greindist með COVID-19. Nýjar reglur fjarlægðar takmarkanir voru kynntar í dag. Meðferð gegn COVID-19 með lyfinu Remdesivir svo fyrsta sem ber árangur með óvíkjandi hætti, segir prófessor í smitsjúkdómafræðum. Lyfið væntanlegt hingað til lands á næstunni. Forystufólk stjórnar andstöðunar telur þörf á frekari aðgerðum til að bregðast við vaxandi atvinnuleysi og vanda fyrirtækja. Frysta í lán, lækka skatta og hækka bætur. Óttast var að stöðvun farþegaflugs í heiminum leiddi til þess að veðurspár yrðu óáreiðanlegri. Til að bregðast við því senda veðurstofur nú tvisvar sinnum fleiri loftbelgi á loft á degi hverjum til að safna gögnum úr háloftunum. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir alltaf á ruv.is. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl.